che la luce fu. Ed era cosa buona. E poi la luce informe prese ad assumere sostanza e forma.